Tuate pen na tuam koih unla na khol sitset un ci-in ah a vaikhakna kimu thei hi. Tua ahih manin ah Paul i nasepna sungah mate, Paul pen mi vei, cimawhte a vei, a thu uppih mite a vei bek hi lo-in ah a nasepna ah zong a citak mahmah le sanit a ciah mahmah mi khat ahihna maw, hih lai munah zong kimu thei hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni a i sim mate Pasian kammal sungah zong khat panin ah nihna i sim ciangah zong mate, hih Pasian adingin ah, Pasian mite adingin ah na piakkhiat nopna lungsimte ka theihsa ahi hi ci-in ah Paul in ah na gen e maw. Hi-in ah khat panin ah nihna sungah mate, hih Korintu mite in ah tua piakkhiatna a piakna uh, a piak uh ciangin ah ci, huhnopna lungsim uh nei maw. Tua bek hi lo, hih piakkhiatna tawh kisai in ah Paul mahmah in zong mate, midang, hih Korintu khuamite hangin ah a kisialhpih mite kiangah teci a pang kawikawi mate, amau pen piakkhiatna hat mahmah hi. Gentehna bang hileh AZCA te dan mate, AZCA te zong biakpiak hau mahmah mate. Malaysia sungah bang biakpiak hun a hau pen kici leh zong kikhial lo ding maw. Ni nga ni bek a awng ahi ve, ei pen biakpiak hun maw. Thunget hun om, kikhop hun om hi-in ah biakpiak bek hi lo. Eite pen i siaten bang dan in ang pattah hiam cih leh piakkhiatna tawh zong mate, kigin ni thungette a kipan piakkhiatna mah, sumpi mah kikhia tangtang ci ni maw. Piakkhiatna kikhia tangtang, tua khit ciangin ah tua sumpite pen en dong hua zang hi ve hang maw. A cimawhte, a dam lote, thongkia mite adingin ah i sum zat, i piakkhiatte mate i zat mah bangin ah hih lai munah zong hih Korintu khuapite, Korintu khuamite i mate a piakkhiatnate tungtawnin ah kuan kisial hiam cih leh a makaipipa mate Paul pen tuate hangin ah kisialpih mahmah hi. Tua ahih manin ah Paul in ah mate a hopih kikna, Korintu khuamite kiangah a hopih kikna bang hiam cih leh, kei tua bangin ah kisialpih mahmah ka hih manin note na kiging un. Piakkhiat nadingin ah na kamciam sateh uh mate, na kamciam mah bang un ah kiging khawl un. Kong pai ciangin ah, ahih kei leh a la dinga mite kong sawl ciangin ah tuate in ah hoih, bangci hiam cih leh a lakpah theih nangin ah mate, note in ah na kiging sitset un ci-in ah a hopihna hi. Tua ahih manin ah hih tungtawnin ah bang kimu hiam cih leh i piakkhiatnate pen thupi mahmah mate. Hi-in ah kamciam khawng i piak ciangah pen, kamciam khawng i don laitak bel nuam mahmah e maw. Pawlkhatte, a tamzaw bel hi kei in ah, pawlkhatte ciangah maizum nuam lo ahih ciangah kei tua zah a ci pong zong pawlkhat om thei e maw. Hi-in ah pawlkhat leuleu ciangah lah lungsim takpi tawh pia, hi-in ah a piakkhiat nop man ah a pia pawlkhat zong om mate. Tua hi-in ah hih bangin ah i piakkhiat ciangin ah Pasian deih lungtang pen bang hiam cih leh ei mahmah in ah mate piakkhiatna lungsim tawh i piak ding. Ciangin ah i kamciamsa pen ei mahmah in ah mate i tangtutsak ding Topa in ah eite hong deih ngiat hi. Amen. Kamciam i piak nak leh, tua pia ning ei ci-a kamciam i piak khat pen mate, Pasian mai le mite mai-ah ei a kiciam ahih manin ah tua pen limtakin ah i ngaihsut ding maw. Hih lai munah zong Korintu khuamite kiangah Paul in ah bang na gen hiam cih leh, na kamciam uh mah bangin ah note in ah na pia un. Kiging khawlsa, kiging, bang a le a sum teng khempeuh mate, limtakin ah na kiging khawl un. A zenzen in ah tua kaikhawm dingte hong pai ciangin ah note in ah kiging khawlsa in na om kei uh a leh pen kei, no bek hi lo, kei zong ka maizum ding hi. Tua ahih manin ah kiging khawlsa in ah na om un a cih mah bangin ah eite zong Pasian adingin ah i piakkhiatnate ahi zongin ah mate, limtakin ah, citaktakin ah i piakkhiat ding tuni a kihanthawn nuam hi hang. Amen. Hi-in ah Pasian adingin a piakkhiatnate pen mawksuak het lo hi. Pasian in ah hong ciaptehsak hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Hih lai munah bang na gen lai hiam cih leh, piakkhiatna tawh kisai in ah Paul pen, Paul in ah mate, hih a thupi mite kiangah laikhak kawikawi in ah huhna a ngetsaknate sungah kua zong na lim gen hiam cih leh, nihna sungah, Macedonia gama pawlpite kiangah zong note ka hong kisialhpih khinsa ahi hi ci maw. Hih lai munah Macedonia gam mate, tuate piakkhiatna zong themkhat en leng hoihsa ing. Tua pen koi lai munah kimu hiam cih leh, Korintu nihna a lian 8 a neu 1 panin ah 5na sungah zong kimu in ah, hih gam sunga om hih Macedonia pawlpi mite i lungsim puakzia thupi ka sak mahmahna zong maw, themkhat enkhawm ding hi hang. Hi-in ah no zong Lai Siangtho na lem unla, na en unla, tua tungtawn in ah Topa in hong phawksak nop tampi om ding hi ci-in ah zong kigen nuam hi hang. Hih lai munah zong hih Macedonia gama om pawlpi mite nuntakna i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, amaute pen ci maw, haksatna tuamtuam phukha in ah ze-etna thuak uh hi ci. Ahi zongin ah, amaute in ah piaknopna lungsim nei hi ci. Amaute zawng mahmah mate. A mimal ah i et ciangah pen zawng mahmah, nei dingah zong ki-ummawh lo maw. Mi pawlkhat zong tua dan om e maw, nei vet lo, ahi zongah pen Pasian upna uh khauh pai mahmah in ah, a neih zah val a piakhia e maw. Ei pawl sungah zong pawlkhat om, pawlkhat nupi mate, pawlkhat om in ah, tuate dan mah a maw, hih lai munah zong Macedonia gama om pawlpi mite zong pen a nuntakna sung vuah haksatna tuamtuam phukha, ze-etna tuamtuam thuak hi mah leh zong, amaute in ah bang ci hiam cih leh, lungdam mahmah ahih manin ci. Piakkhiatna pen a thupi pen bang hiam cih leh, lungdam, i lungsim sungah mate, lungdam mahmahna i neih ding pen thupi e maw. Hi-in ah etlawmsak ciang bek i piak ding Topa in hong deih lo. I sungah lungdam mahmahna tawh i piakkhiat ding Topa in hong deih ngiat hi. Amen. Hi-in ah amau pen a sungah lungdam mahmah ahih manin ah ci, tua Macedonia gama khuapite pen piak nading lamah cing mahmah hi ci maw. Piakkhiat nading ahih nak leh cing mahmah, neih lo pipi mah in ah amaute in ah pia. Bangzah ta in ah piakhia uh hiam cih leh, ngah nading tawh kituak bek pia lo in ci maw. A piak zawh zah ding kilawm sang a tamzaw pia hi ci. Amen. Tua dan upna i neih ding pen Topa in ah eite hong deih ngiat hi. Amen. En i ngaihsut ciangah, aw, ken hih pia leng ken bang nei nawn ding, ci-a khong i ngaihsun thei e maw. Hi-in ah Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh, eite in ah mate, i piakkhiat nak leh Topa in ah i khaici ding zong hong sik ngiat ding hi ci hi. Amen. I nek ding zong sik Pasian ahih mah bangin ah i piak ding khaici zong hong sik Pasian ahih lam zong tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah bang na ci lai hiam cih leh, amaute in ah utna lungsim tawh pia uh hi ci. Utna lungsim tawh pia ahih manin ah thupha ngah hi. Amen. Ciangin ah mihing lam panin ah amau nuntakna i et ciangin ah a zawng mahmah mate. Aw, nang pia nai kei o, phamawh kei, i cih nop mi pawlkhat om e maw. Pawlkhat huhnate ahih leh. Ahi zongah pen hih lai munah amaute in ah bang ci hiam cih leh, amau sungah lungdamna dim lua mahmah ahih manin ah, tua mi siangthote mate, Jerusalem a om mi siangthote a huh theih nangin ah, tua Macedonia gama mite in ah thu, mite in ah bang na ci hiam cih leh, kote zong huhsak un ci-in ah thum uh hi ci. Amen. Nei lo pipi mah in ah mate, piakhia nuam ngiat. Nei lo pipi mah in ah hawmkhia nuam ngiat ahih manin ah, tua bangin ah a piakkhiatna pen Paul in ah bang ci hiam cih leh, thupi sa mahmah in ah, na phat mahmah maw. Hi-in ah amaute in ah tua bangin ah a piakkhiat nopna lungsim pen koi lai pan hong pai hiam cih leh, Pasian tungah amaute kipia masa uh hi ci hi. Amen. Hih pen thupi mahmah e maw. Ei zong piakkhiatna khawng i lungsim sungah suak nai lo, ahih kei leh piakkhiatna khawng kizo nai lo, piakkhiatna lamah thanem mahmah i kisak a leh i kisittel ding pen bang hiam cih leh, ei Pasian adingin ah i kipiakhia mah hiam? Amen. Pasian ka um takpi mah hiam? Pasian deih bangin ah mate, ama zia le tongte ka tel takpi mah hiam ci-in ah i kisittel ding tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Hih lai munah thu um mite in ah bang ci hiam cih leh, Pasian tungah kipia masa uh hi ci. A lungsim uh pia masa. A lungsim uh pia masa ahih manin ah a upna uh hong khangcing mate. Upna hong khangcing khit ciangin ah bang hong suak hiam cih leh, nei lo pipi mah in ah piaknopna lungsim hong suak hi. Pasian tungah kipia masa, tua khit ciangin ah Pasian deihna bangin kote tungah hong kipia uh hi ci. A lungsim sungah mate, a lungsim pen Pasian tungah kipia masa ahih manin ah, Pasian nasemte ahi zongin ah, Pasian thu um mite tungah a piak ding uh pen amau haksa sa nawn lo hi. Amen. Tua ahih manin ah kei piakkhiatna lamah thanem lua ing. Ahih kei leh piakkhiat ding kizo mahmah nai keng i cih a leh mate, i lungsimte kisit pha ding hi hang. Amen. Pasian tawh bangzah i kizopna, bangzah level tung khin hiam ci-in ah, hih tungtawnin ah i kisittel ding kigen nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Macedonia mite mah bangin ah mate, eite in ah Pasian tungah piakkhiat nopna lungsim i nei ding, piakkhiat ciangin ah zong lawp mahmahna tawh i piakkhiat ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Hi-in ah ko tua i Bible study pai kik ni-in ah mate, a neu 5na sungah zong bang na ci hiam cih leh, a neu 5na ah maw, tua hileh kei ka hong tun ciangin a baihsa in a om dinga note in piak loh phamawh cih lungsim tawh hi loin, utna lungsim tawh a pia na hi uh hong kilang ding hi ci. Hih lai munah piak nop lohna lungsim tawh i piak het loh ding mate. Utna lungsim tak tawh i piakkhiatna khempeuh pen i piakkhiat ding Topa in hong deih ngiat hi. Amen. Utna lungsim tawh ci-in ah kigen phapha e maw, Lai Siangtho i sim ciangah pen, nih vei thum vei i muhte pen mate, kisam mahmah. Ahih kei leh ei a dingin ah a thupi mahmah hi lamte tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Hih lai munah zong piakkhiatna tawh kisai in ah mate, i piakkhiat ciangin ah lungsim takpi tawh, utna lungsim tawh i piak ding. Ei bang hileh, inn a banzal zong kinei mate, donghu zong kinei, piakkhiatna tuamtuam tampi kinei e maw. Hih Pasian kammal, tua i sim Pasian kammal tawh kituak mahmah e maw, ei i nuntakpih, ei ZCA te i kalsuanpih Pasian kammalte pen. Hi-in ah kituak mahmah ahih manin ah, eite zong hih bangin ah, Khazih aituam a ding ahi zongin ah mate, i piakkhiatna khempeuh pen supna dan a ngaihsun het lo a, utna lungsim tak tawh i piakkhiat ding tuni-in ah kigen phapha nuam hi hang. Amen. A neu 6na paisuk ni-in ah hun zong cing ta hi inteh maw. Hi-in ah a neu 6na sungah bang na ci hiam cih leh, note in na phawk ding uh thu pen ci, bang hiam cih leh, khaici a vawhte in, khaici tawm a vawhte in ah tawm la ding hi ci. Khaici tam a vawhte in ah tam la ding hi ci ngiat hi. Amen. Tampipi i an nop leh bang ci ding? Tampipi i vawh ding Topa in hong deih ngiat hi. Zan-in ah Pa Cin in ah teci pang e maw. Hi-in ah thungen lote sang thungente pen Pasian in thungenna dawng zaw hi ci ven maw. Tua dan mah mate, khaici vawh lote sang pen a vawhte pen Pasian in thupha hong pia zaw teitei ding. Amen. Hi-in ah Pasian thu um mite, Pasian mite na gen theih zel bang om hiam cih leh, aw, kei Pasian na ka sep theihna pen ka pa khangah, ahih kei leh ka pu khangah amau khaici na tuh ciatciat hi, a cih dan mah in ah mate, eite in ah ei khang bek hi lo, i tu i ta khangah thupha i suang nop a leh, thupha i ngah nop a leh khaici pen tampipi i vawh ding tuni-in ah kihanthawn nuam ngiat hi hang. Amen. Hi-in ah tampipi i vawh ding. Ciangin ah a neu 7na zong bang kimu hiam cih leh, Pasian deih biakpiakna, hih lai munah zong kigen leuleu mate, piaknopna lungsim tawh i piak ngiat ding Topa in hong deih ngiat hi. Amen. Piaknopna lungsim tawh pia ding, na kizawh zah pia ding ci ngiat hi. Amen. Mite demnopna le mite tungah mate, bangci ding hiam cih leh, zawhnopna lungsim tawh i piak ding Topa in hong deih ngiat lo. Ei kizawh zah ciat pia ding, ei van gik suaksak lo ding mate, Topa a dingin ah i lungsim khempeuh tawh i piak zawh zah i piak ding thupi e maw. Hi-in ah upna i neih nak leh mate, pawlkhat ten bel leitawi liang khawngah a pia zong om maw. Tuate zong bel amau upna, amau le amau hi in cin mate. Hi-in ah leitawi dingin ah bangci ding hiam cih leh, mi, tua leitawina sungah zong mate, mi i zawhnop mana khawngah i leitawi khak loh ding pen thupi e maw. Hi-in ah, aw, upna takpi tawh, aw, Topa in ah kei sik kik ding hi ci-in ah upna takpi tawh i piakkhiat ah i leitawi leh zong pen thu khat ahih manin ah, i piakkhiat ciangin ah zong piaknopna lungsim le kizosa in ah i piak ding mate, tua kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah a thupi mahmah bang hiam cih leh, tua bangin ah i piakkhiatnate pen mawksuak het lo hi ci-in ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, eite hong bawl Pasian, eite hong bawl Pasian in ah mate, eite a ding na hong sepsak, eite a dingin ah piakkhiatna tawh mangpang i Pasian in ah, eite zong Jesu Khrist hong piakhia mate, tua tungtawnin ah eite in zong i thuppih mite tungah i piakkhiat kik dingin ah Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah tua bangin ah i piakkhiat ciangin ah zong, mite tungah ngah kik ding lametna tawh i piak khak het loh ding pen thupi mahmah hi. Amen. Kuan eite hong pia kik ding, kuan eite hong sik ding a, kua deihna tawh kizui in ah eite in pia i hiam cih leh, Pasian deihna tawh kizui a pia i hih manin ah, tua Pasian in ah tua i piakkhiatna tungtawnin ah eite thupha hong pia kik ding hi ci-in ah, Pasian tungah lametna tawh i piakkhiat dingin ah tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Hih lai munah mate, gen 8na, 9na, 10na sungah bang na gen lai hiam cih leh, kisap khempeuh neih theih nading le midangte tungah huhna zong na neih thuah theih nadingin ah hong pia thei Topa hi ci ngiat hi. Amen. Eite kisap bek hong pia ding hi loin ah midangte tungah i huh nadingin zong hong pia thei pen tua i Pasian ahih manin ah Philippi a lian 4 a neu 19na sungah zong mate, eite kisap khempeuh hong sik ding Pasian ci-in ah a gen mah bangin ah, tuni-in ah eite in ah i piakkhiatnate zong supna baihna hi loin ah mate, Pasian in ah kisapna tungtawnin ah Topa in ah hong pia kik thei hihna zong tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Pasian pen vawh ding khaici hong piak mah bangin ah i nek ding khaici zong pia Pasian hi. Amen. Tua bangin ah i cit piaknate hangin ah zong Pasian in ah i sungah bang hong guan hiam cih leh nopsakna lianpi hong guan hi ci ngiat hi. Amen. Mi kiang pan i ngah sangin ah mate, ei mahmah in piakhia leng pen a nop dan. Tun lungdam bawl hong pai ta ding hi ven maw, lungdam bawl en dawn ta ding. Tua ciangin ah zong maw, mi kiang pan a ngah sang nang hawmkhia lecin na lungdamna a tuampi khat. Amen. Tua bang i piakkhiat ciangah pen Pasian in ah i sungah mate, amah hehpihna ci ding hia, aw Topa kei piakhia zo ding hia, thupha hong pia na hi ve maw ci-in ah nopna hong tung takpi e maw. Tua ahih manin ah eite in ah tua bangin ah i piakkhiatna pen mawk suak het lo hi. Amen. Tua ahih manin ah ei Pasian thu um mite pen ngah ding lamsang bek hi loin ah a piakhia ziahziah ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Mite tungah thu i ngetsak mah bangin ah a kimu theihnate tawh zong mate, i huh in ah i panpih dingin ah Topa in ah eite hong deih ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah i piakkhiatnate pen mawk suak het lo hi. Pasian deihna biakpiakna ahih manin ah lungsim takpi tawh pia in ah Pasian deih bangin ah piakhia ni ci-in ah tuni-in ah tua teng kigen nuam hi hang. Kisam i sak teng cell group ah kikum khawm ni in ah, tuni-in ah worship team te khut beng a tawh muak khawm ni ei leh. Amen. Amen. Zui pah ni ei. Piakkhiatna cih pen mate, piakhia semsem leng i lungdamna lian semsem. Tu-in ah zong i Topa pahtawi ding hi hang. Tua zong piakkhiatna khat mah hi maw. Eite aman itna tak tawh a i nuntakna sungah i suahtak nadingin aman a sisan tawh eite hong lei khin a, tuni-in eite in tua lungdamna, i lungdamna zahzah tawh ama tungah lungdamna pia ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin eite dingto khawm ziahziah ni ei. I tut zawh sawt i ciah i tutna zong nuam lua hi na. Pawlkhatte a ihmut hawng na suak kha thei ahih manin ah khangal do ziahziah ni ei. Amen. Amen. Bangci dan a do ding hiam cih leh, Halleluiah. A masa penpen ah hih lamah Halleluiah sum thum vei ci ding. Tua khit ciang hih lamah thum vei ci ding. Tua khit ciang a mai lamah ci ding. Tua khit ciang i nung lamah zong ci ding. A tawpna ciangah i tungah mate, a tung lamah tawh tua i Topa pahtawi khawm ziahziah. Masa ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Amen, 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 amen. Halleluiah! Tua Kha Siangtho pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Tua Kha Siangtho nasepna le na khempeuhte kicim hi. Amen. Kha Siangtho tawh la sa khawm, Kha Siangtho tawh la sa khawm, Kha Siangtho tawh la sa khawm, aw nuamsi, nuamsi e. Kha Siangtho tawh thu ngen khawm, Kha Siangtho tawh thu ngen khawm, Kha Siangtho tawh thu ngen khawm, aw nuamsi, nuamsi e. Tuate kipat kei suak ta, ka gam gik teng tawlkhia ta, ka natna teng damsiam ta. Halleluiah. Tuate kipat kei suak ta, ka gam gik teng tawlkhia ta, ka natna Siangtho tawh nui ziazia. Kha Siangtho tawh nui ziazia. A nuam si, nuam si e. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng kong khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng kong khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Kha Siangtho tawh om ziazia. Kha Siangtho tawh om ziazia. A nuam si, nuam si e. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Kha Siangtho tawh nui ziazia. A nuam si, nuam si e. Kha Siangtho tawh om ziazia. Kha Siangtho tawh om ziazia. Kha Siangtho tawh om ziazia. A nuam si, nuam si e. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Kha Siangtho tawh nui ziazia. Kha Siangtho tawh nui ziazia. A nuam si, nuam si e. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng tol khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng tol khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Halleluiah. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng tol khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng tol khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng tol khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Gute guitar kei suak ta. Ka bang hi teng tol khe ta. Ka bang na teng dam siam ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa vanglian hi. Lei le van Bawlpa vanglian tung Pasian na kilawm hi, pahtawina tang hi. Na pilna sang e, na lungdam sang e, na siangthona Topa misi ginsak ciang thu neihna teng nang a hi. Halleluiah. Minthangnate le vangliatna khempeuh tawh, tawntang tawh nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thang van a om lo. Lei le van bawlpa vanglian tung Pasian, a kilawm pen ka ni Topa. Kilawm hi pahtawina nang ding. Na pilna sang e, na lunggel sang e, na siamsate suso lo. Minthangnate le vangliatna khempeuh tawh, tawntang tawh nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thang van a om lo. Kote hong itpa, kote hong huaipa, ko itna lianin ka din sang e. Bangmah lo kipan hong lamdong i Topa hi. Lote zo i hihna bangbang tawh i pahtawina sungah Topa lungkim hi. Lamto ek lei panin. Minthangnate le vangliatna khempeuh tawh, tawntang tawh nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thang van a om lo. Ka dahna uh thei, ka lungkham uh thei, ka mangbatna uh thei pa na hi. Sihna damsak ciang, misi hingsak ciang thu neihna teng nang a hi. Minthangnate le vangliatna khempeuh tawh, tawntang tawh nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thang van a om lo. Minthangnate le vangliatna Nang na kilawm lua hi Topa. Nang na kilawm lua hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Jesu nang lian pen den in aw. Jesu nang lian pen den in aw. Na khempeuhte lakah Jesu lian pen den in aw. Jesu nang lian pen den in aw. Jesu lian pen den in aw. Ka nuntak theih nangin thahna a thuak tu-in aw, kei nong itna bangzah in lamdang hiam? Tu-in nang hang bekbekin nungta in kalsuan ing. Ka huhsanna na minthanna bek hi. Nang na lian semsem ding. Oh, halleluiah. Kei ka neu semsem ding. Jesu lian semsem ding. Kei ka neu semsem Natna a thuaktu no, kei dongin nang bangzah in lamdang hiam? Tu nang hang bekbekin nungta in kalsuan in, ka husatna na min tanna bek hi. Nang na hian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Bang min le bel sutin nisim ka lunggulh hi. Hong bawlhawih in nang hong kimuhna ding. Ka ci le sa deihna, leitung deihna khempeuh, deihna khempeuh, hallelujah, neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Ka nuntakna sung, ka khempeuhte tung, Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Ka nuntakna sung, na khempeuhte tung, Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Ka nuntakna sung, na khempeuhte tung, Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Ka nuntakna sung, na khempeuhte tung, Jesu mah lian bel ta hen. Jesu mah lian bel ta hen. Hallelujah. Jesu mah lian bel ta hen. Ka nuntakna sung, na khempeuhte tung, Jesu mah lian bel ta hen. Nang na lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Jesu lian semsem hi. Kei ka neu semsem hi. Tua i Topa liatna, i Pasian hoihna i kam mahmah panin pulak in i Topa tawh lungdam kohna nei khawm ni. I haksatnate sangin Jesu lianzaw hi. I natnate sangin amah vang lianzaw hi. I lungkhamnate sangin amah sep theihna kiciangtan loin lungdamna hong pia nuam pa hi. Damna hong pia nuam pa hi. Jesu lianzaw hi. Jesu lian bel hi. I vai tuamtuam, i thu tuamtuamte sangin, oh, i mailam dingah i nuntakna Jesu lian bel hi. Jesu nangmah na lian bel hi. Ka natnate uh sangin nangmah na lianzaw lian bel hi. Nangmah na hoih tawntung hi. Sihna in hong len zo lo na thokik kumpi, tote Topa nungta Pasian, nangmah bek na hi hi. Amen. Minthang kumpipa pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Oh, shara mama, tunin dam lo khempeuh Jesu liamma hangin a damna ngah ngiat ta hen. Amen. Lungsim pumpi kha nuntakna zawngkhalin, oh, Topa lamet pai in a mite tungah tuni in nangma kiang pan hong pai lungsim tawldamna tung ngiat ta hen. Amen. Pumpi taksa thahatna tung ngiat ta hen. Amen. Lamet bei mite tungah nangma kiang pan hong pai lametna thak tung ngiat ta hen. Amen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta hen. Amen. Halleluiah, Topa nuam ung. Tuni phatna biakpiaknate suah na tate nangman hong makaih, hong ompih in, kithuahpih in. Suahtakna lungdamna nangma vangliatna sungah na tate hong huai in hong kem in ah, Topa na maipha nong piaknate hangin, nong ompihnate hangin na tungah lungdamna kong min sian kong pahtawi uh hi. Amen. Kote nuntakna ah nangmah hong lianbel ta in. Ka innkuan sungah nangmah hong lianbel ta in. Baw na pawlpi sungah nangmah hong lianbel ta in. Amen. Aw ka gam sungah nangmah hong lianbel ta in Topa. Halleluiah. Halleluiah. Pahtawina khempeuh nang a hi Topa. Minphatna khempeuh tang tawntung ta in. Jesu min suangin lungdamna ko in na maipha zongin kong ki-ap a nungta kum hi ka Pasian aw. Amen. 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 Khai le guai, thungetna nuam takin hong makaih upate ahi zongin ah, Pasian kammal Bible study hong makaih ahi siamah Cing Nu ahi zongin, tuni phatna biakpiakna nuam takin ah i suahtak ziahziah theih nadingin ah, i phatkhop ziahziah theih nadingin hong makaih ahi worship team te, media te, vocalist te, musician te ahi zongin ah, Topa in hong zang semsem ngiat ta hen. Halleluiah. Inn nuai panin a maitai takin hong dawn Asia te a kipan Topa in mimal khat kim no mun ciat ah hong zang hen la thupha hong pia ngiat ta hen. Khatvei lungdampihna khat Topa in a zat mahmah mite hangin ah khutbetna pia ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah. Nuam hi hang. A ngaih pha takin a ka nung ah hong zui ziahziah un la, Topa kammal simkhawm pulak ziahziah ding. Halleluiah. Late number 73, tang 26na. Ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha ding a, a ngaih zaw lai in a khatvei lai. Ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha ding a, ahi hangin Pasian pen ka lungsim ah na le keima hi tawntung ding hi. Khut bengin hong ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian pen eite hatna hi. I Pasian pen eite damna hi. I Pasian pen eite suahtakna hi. I Pasian pen eite gualzawhna hi. I Pasian pen maipha i ngahna hi. I Pasian pen dikna i ngahna hi. Khut bengin pahtawi ziahziah ni ei. Wow, wow, wow. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Eite laizang a hong om in ah ama nasepna lamdangte, zing nisuak thak bek tham lo in ah, tuate tawh thakin a itna thak hong musak tawntung i Topa in pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Shalom. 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 Online a te zong i vekpi in ah shalom ci ni, khat, nih, thum. Shalom. Na ziat na vei a, na vei lam a te ahi zongin ah shalom, nopna thupha nang le na innkuan sungah a lamdangin hong tung ta hen ci-in Topa kiang pan hong pai nopna thupha na kipulak ziahziah un. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Nuam hi hang. Praise the Lord. I tunnate nuam hi maw guai? I bus te a lem hia? A nuam semsem, a lem semsem, tua na tut kawmin ah Topa kammal kha an lim citakin, gilvah takin ah a ne ziahziah dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nuam hi hang. Tu-in ah i hunte a banin ah paito ni in ah, i sia siamahte pa nai lo in ah, ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna, biakpiakna khatvei kong kikhopna, kong kihelna hi. A ciam khak le hehpihna tawh na khut taklam hong lapsak dih vo, guai i om kha hiam aw? Hong ding vo le, hong ding vo le, tua khut lam teng dinsak vo le. Khut beng tawh muak ziahziah ni guai. ZCA pawlpi ah khatvei hong kikhopna teng. Na ding suak lai un la. Mah tawh, tua ciangin ah, tuni a Topa kammal khanvak nang nei ding Doctor Sing, Sia Sing ahi zongin ah amah hong ding hen la. Nitak tak ciangin ah khanvak nang nei ding Sia Mangpi te nupa, Sia Nu tawh a nih un hong ding hen la. Tua ciangin ah Sia Thang Pu te lawmta hong ding lai hen la. Khut beng tawh muak ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. I khutte zan zizia in ah, a nung lamah, a mai lamah, Topa'n ning pia mate. A nin zan zizia in thupha na pai un la. Mate, i vekpi in ah Pasian mite thupha ngah ta un, thum vei ci khawm ziazia ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen, amen. Lungdam ei, siate ahi zongin, a nute pate ahi zongin na tawh sak kik un, nakpi takin ah lungdam hi hang. Khai le, i hunte a banzom dingin ah church choir te ahi zongin ah na kiging khol sinsen un la. Thuzaksakna tua ma in ah hong nei pak ning in ah. Tukal sungin ah a dam lo zong a tuamtuam tampi zong om. Ahi zongin ah a dam in ah Topa'n hong kimuhsak zong mu ahih manin nakpi takin ah nuam hi hang. Sia Dang Ta zong sawtpi vei tak lum. Tuni biakpiakna hong pia zaw ahih manin ah Topa hehpihna phat hang. Halleluiah. Ko zong pi dam lo in ah a sung pai lo kawm mata. In ah a yang tun noptuamna Topa'n damna hong pia, thahat nai lo, hong kikhawm zo lo, Sia Ma Zam tawh amau in ngak in ah. Tua bangmah in a dam lo om khempeuh Jesu lian hangin damna ngah ta vo. Amen. Halleluiah. A zawngkhal a gim a tawl mite tungah Topa kiang pan hong pai tawldamna thakin hong tung ngiat ta hen. Tukal sung mah in ah i pawlpi mi ahi Nu Lek No pianna pa in ah group sungah i kipulakna mah bangin ah hong nusia a, maikal tak ciangin ah hun bawl ding hong cih to pen innkuan vai tuamtuam lem lo, a tuamtuam vai om ahih manin ah, hun bawlna, hehnep hun bawlna kinei thei lo ding hi cih tua kizasak nuam hi hang. Tua tak ciangin ah tu hong tung ding maikal zingah thai-ah hi pah ding maw? A day 19 panin ah a day 20, cell group maw, in ah, ni thum ni nitak cell group pen biakinn ah kiom-bai kigawmkhawm ding hang a, a day 20 ni tawh 19 le 20 ni, hih zan nih nitak nih pen Sia Thang Lam Mung, Sia Mung tawh revival night neikhawm ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. Tua hi in ah, ni thum ni zan cihte bus hong pai ding maw, pai lo ding cihte group sungah hong kizasak kik ding a, a zenzen in ah zaksakna om kei leh hong pai lo ding hi a, ei le ei in ah Topa kammal kha an, halleluiah, delh ziahziah ding hi hang. Praise the Lord. Ni li ni bel bus a kitaisak lo sa hi a maw, in biakinn dim mah in ah mi a kitung zihziah hi a, tua ni thum ni tak ciangin ah om kei kha ka leh cih tua kigen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Topa thupha tawh tun November kha a lang bang Topa'n hong zawhpih ta. December kha tung ding hi ta. Na kum tam sim na mel ham pian na kici un la. No suah semsemte na kici vo. In ah kum dei ding hi ta. Tuate sung panin ah, Sweet December i dawn masak ding himna in ah i neih zel. Tua om ding ahih manin ah Sweet December ni zan, nek le dawn mataw hi in ah hong pai khempeuh, a lungdamin hong pai khempeuh, a vak nuamte piakkhiatna i hon ngei mah bangin ah kihong hi. A piakhia zo ziahziah dingin Topa'n nang thupha na lungsim mahmah thupha hong pia ta hen. Amah a sum le pai pen i neihsa a hau mahmahte Jesu hang a hi mawk i tak ciang a, na lungsim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua sung mahmah a kizo hon khat om ni teh mataw. Hi in ah, tua ciangin ah, Swedish, manta 24 ni zan, lungdam bawl zan mataw hi in ah 12 i ngak zel. Tua zan zong a piakhia nuam peuhpeuh, warmly welcome, a lungpingpeng in ah hong kimuak hi mate. Tua ciang 31 ni zan tuate zong a piakhia nuamte thupha kongkhak nasia takin kihong hi. 25 ni pen Sia Thang Tate in ah nasia takin ah a nong vak zihziah ding uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah, New Year mate a day ni 1 ni, January a day ni 1, 2026 hoih leh, thupha kongkhak kihong lai hi. A pia nuamten pia ziahziah ta un ci-in ah, thupha kong hong zihziah ngei. Khutbetna tawh pia zo ziahziah dingin, muak khawm ziahziah dingin ei guai. Halleluiah, halleluiah. Nuam hi hang, lungdam ni hang. Kei lam panin ah zaksak pak ding tua teng hi in ci-in ah, deng ciangin ah amlai le siate in ah hong zom to ding uh hi. Tu-in ah church choir ahi zongin ah, thupha sanna ahi zongin, tua ciangin ah, zing tak ciangin ah Australia hong lensan ding Pa Cin Pite innkuan thungetsakna ahi zongin ah, siapa in ahi zongin ah, a banin ah amau hong zom to ding uh hi. Khutbetna tawh hong pai lai dingte muak khawm ziahziah ni ei guai. khai leh choir-te, pawlpi church choir Topan thupha hong piaksak ta hen. Thuzaksakna khat hong zom pak ning ei leh, den in ah pawlpi ki-ap nuam pawlkhat a lunggulh om ahih manin maw, hehpih takin ah kikhop tuah phet ciangin ah niangtui hih lamah pusuak dingin ah, hua inn den a i pai lamah i lutna mun ah maw, niangtui dawn pak in ah tua khit tak ciangin ah hih balcony hih a tung pan pusuak khia lehang hih tau khat om maw, hua lam pan kikahto thei kik ding. Tua lai munah pawlpi ki-ap nuamte biakinn ah hi leh zumkhan a siaten kong tutpih zel pen uh maw. Tua tengah tupak in ah, siate khat in ah hong tutpih ding ka hih man un ah pawlpi lunggulhte siate tawh kimu phot ding cih i lunggulhna. Tua tengah Jesu min tawh kimuak nuam hang hi leh i mun i mual senpi pha lo ahih manin ah kitelsiam diamdiam dingin ah kilamen hi hang. Khai leh nakpi tak lungdam. Tua tuni in ah Aussie leng ding zong om, nuliante koi lamah tua le pacinte. Hehpih takin hong pai phot vo a, hang in ah deng ciang keng ding kik leng hun tam bei lo ding ahi te maw. Hong paisuk phot un la. In ah din kik kik kul nawn lo dingin ah kei sep ding teng zom suak vek ning maw. Khutbetna tawh muak ni guai. Aussie ut mahmah pacinte, nuliante, tungpute, lamboihte na hong lensan ding hi ta. In ah zani thungetna hong kihel thei tengin ah thupha piakna zong kinei. Tua khit tak ciang amau zong teci pan nai zong maw taw. Hi in ah tungpute, lamboihte hua tengah om maw. Ok. Nakpi tak lungdam. I hun tam a bei loh nadingin a hang in ah i hun pen, tua hang a zani nulian zong kiciamnuih khin mate. Zani zang ziahziah khin ta. Tua hi tak ciang a hih lai munah saupi tak om kei kha leh tua sungin ah siate upate hong pai un la hih a nung ah kigual un la maw. Hi in ah thungetsakna nei ding ahih manin ah khutbetna tawh muak ziahziah in ah hong kamvai khak nop uh maw. Topa sung ahi zongin ah amau pacin ahi zongin ah nulianten hong gen ziahziah hen la mawte. Hi in ah amau tung pan a za dingin kiging khol ni leh. Lungdam ei maw taw. Thu-um mite, ta le pawlpi mite nong thungetsakna uh tawh Australia leng khuan Pasian in lampite hong honsak in ah zingciang a leng hong hi ung maw. Ciang thungetna hong hel un la, zingciang leng ka hih mah bang un ah cidam ludam takin ka leng theih nang uh cih tu thungetna hong cial beng ei le, lungdam ei le. Halleluiah. Lungdam mahmah ing ei. Zani zong tampi tak gen khin in maw, ahi hang, tuni tawm khat, zani gen leng tuni a zaten za lo ding ahi ciang a, zani a zaten za kik ding ahi hang a, i vek a za lo ding hi ciang a cih tawh maw. Hih Pasian in lampi hong honsakna pen, Topan ka mang sung khawng a hong hilhna maw, hong muhsaknate tuni in ah i gen kik nuam e maw. Gen siam lo lua ka hih ciang a, hiah lai ah hong tei khiang in maw, tua hong sim lai, a lai in hong sim mai ning ei. Tukum kum thak i dawn ni, i dawn ni a pen, zan 12, zan 12 i dawn ciang a pen Pasian in ah, i Lai Siangtho ka sawlkhak pen Pasian hong hopihna ci-a ka lak ngiat zong om in ah, i bang hiam cih leh kum thak dawn ding thu ngen a ki-ap a lungsim tamzan a ka om laitakin ah ka vei mahmah pen inn lamah ka naute le thong sungah ka nau kempi ahi zong, tua ciang ka nu le ka pa ahi zong, tua ciangin ah ka teekte ahi zong ci-in ah inn lamte a ding nakpi takah lungsim kitamzan takah thu ka ngetsak laitakin ah, ka khitui pen kham zo lo, tua dan a lungsim na mahmah a thu ka nget ngeungeu pen Topa in ah Lai Siangtho i sawk ciang a pen bang pia hiam cih leh Late nambat 42 tang 11na sungah, bang hangin kha kunkun ka hi hiam? Bang hangin lunghimawh ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning. Bang hang hiam cih leh kei hong huhpa ka Pasian ka phat kik ngawn ding hi, cih hi. Topa in hong pia in ah hih Lai Siangtho ka ngah ciang a, aw, ci-in ah thakhat a pen ka khasiat mahmahna ahi zong, ka lungsim a nat mahmahna teng khempeuh hong bei in ah, hih Topa kammal in ah kei tha hong pia hi maw. Tua pen 2025 kum thak i dawn ni zan a ka Lai Siangtho sawk in ah ka nuntakna nakpi tak a maw, hong puahpha in ah hong thadimsak hi cih tua masa in pulak nuam ing. Tua ciangin ah inn kiciah ci ni, kum thak dawn khin ta, tua ciah inn ciah, zingsang nai 1 kim a inn ciah in ah, tua leh lum ci ni maw, hi in ah tua laitakin ah mang khat nei in ah, Pasian in ah bang mang hong pia hiam cih leh, ka mang a pen, biakinn ah maw, biakinn ah makai bup meeting dan a pen meeting kitu e, meeting kitu in ah tua leh meeting tutna ah ko zong ka innkuan vua om e, ka innkuan vua om in ah tua teng pan a ka innkuan vua ka om uh ciang a Sia Piang, mate, Sia Piang in ah bulletin hong hawm e, khat ta khat ta hong hawm in ah tua leh ko hong piak ciang a tua bulletin pen bulletin hi nawn lo in ah passport na hi e. Hi in ah passport a yawng pen zong tui pan yawng ci ni maw, hi in ah tua dan in lamdang sa lua e, lamdang sa lua in ko pen ka innkuan li vua tua ka ngah uh ciang a ding in ah tua ciang a ka din uh ciang a pen lungdam tei ei maw ci in ah tua teng pau in ah tua khit ciang a khang lo ci ni, ka khan lo ciang a a date ni 1, kha 1 kha, kum thak pawi i bawl ding ni ding lian hong hi e maw. Hi in ah tua teng pan a pen ka lungdam lua in hih pen a hang khat om teitei in teh ci in ah hoih tak a ciamteh e. Hoih tak a ciamteh in ah tua dang, tua bang dan a ka ciamteh hi in ah. Tua leh tua bang dan a ciamteh in tua leh January hong bei, February hong bei, March kha ciang a UN ten hong hopih in ah OC hong pia ci ni. Tua zong pen ken confirm ngam lian nai lo, ka mang a ka muh pen maw. Hi in ah OC hong pia in ah tua teng pan a OC hong pia in ah tua ciang March kha OC ngah, tua ciang April kha ciang a khutpi mai mek hong sam maw. May kha ciang a pen si sit hong sam leuleu, tua ciang a June, July, August kha pen hong hal in ah tua ciang a hong kizom kik ci ni, masuan mabante hong kizom kik in ah. Ci dan hi in ah lamdang mahmah maw, hi in ka mang sung a Pasian in hih i biakinn sung mahmah pan a mate, Sia Piang zong ci leng Zomi makai sung pan a, ZRC pan a pen a makai ding a mate, a madawk ding a Topan a koih mah hi a. Tua ciang a i biakinn sung ah ci leng zong Pasian i phatphatna mah ahih ciang a mate, Pasian in ah i biakinn sung mah pan a maw, hih ka masuan ka maban ding uh pen i phatna i biakpiaknate sung pan in ah ka lampi hong honsak hi cih maw, tua kei ka muhna hong gen hi ngei. Ena tua ciang in ah hih pen gen lo ding, gen vet lo ding in ah ci in ah ken bel confirm ngam lian lo e maw. A taktak ciang bek a biakinn a gen ning ci ka hih ciang a tua pen ka Pasian kiang ka kamciamna hi in ah. Ahi hang nunga cell group ten, Gethsemane cell group ten ah hong lungdampih in hong tutpih in ah tua teng ah i kam na teh kha e maw, ken teti na pang kha ci ni hi in ah. Tua pen hih ka mang gen in ah tua ciang a hih biakinn ah zani pen, zani bel gen ngam lo e, gen dektak in ahi hang tua pen koih phot in ah hih lai mun ah mi tampite mate i vekpi a i zak ding ka lunggulhna tawh hiah hong gen pan hi ing ci maw, hih ka mang pen. Tua ciang January kha mah a date ni 5 ni zingsang pen nipi ni, nipi masa an pal nipi ahi ve maw. Tua pen tua zan a zong ken mang nei in ah tua pen ka mang a pen Kawlgam ah hi in ah ka om, tua pen zan khat thu a huihpi guahpi hong zu hong nung in ah ka veng ka pam khempeuh a inn a lo khempeuh huih in len mang khin in ah, ahi hang a kei pen dam e maw, kei pen dam lai in ah tua ciang a kei le ka innkuan dam ci ni. In ah mi khempeuh kuamah om nawn lo in ah tui khang in ah mi i neihsa neih le lamte ahi zong ka vengte pen hau thei mahmah ahi zong a, amau la om nawn lo, a neih a lam la om nawn lo ahi hang a, amau i sumbuk van cih khawng hi van manpha tampi tak ci ni maw, tua teng khempeuh ko i huang sungah gun tui lui, gun gei a pio nel kikhol dan a ko huang sungah hong kikhol e. In ah tua pen lamdang sa lua in ah ka mang mah a, ui lamdang tei maw, ka veng ka pamte pen mi hau vive hi a, mi pil vive hi a, hau thei mahmah a, kei la zawng khilkhial hi ci leng. In tun zan khat thu a hi dan a maw, thusia lasia hong om va ci in ah amau pen a nuntakna a bei hi ziau a. Mi hau mahmah cihte zong thakhat thu in a hauhna bei thei ziau a. Amaute hauhna pen mi zawng mahmah ten zong a ngah ziau thei ve maw. Na khempeuh bel leitungah a kip khat zong om kei ei. Pasian sung bek a kip ei cin ka mang sung mah a tua dan a kei kampau e maw, tua laitak a kei khang lo e. Tua pen January kha an pal nipi, nipi masa hong hi e maw. Hi in ah hih teng ka ngaihsut ciang a UN ten ah ka mang masa pen laibu ka ngah mah bang a UN ten ah March kha ciang hong sam. UN ten hong sap zawh a sawt lo, March kha sung maw le, April kha maw le, tua cianga i Kawlgam ah nasia taka zin hong ling inah, nasia taka mate, inn khawng kisia cih khawng hong ging e maw, hinah, aw, hih ka mang pen tangtung ai kha tam maw, ka mang pen man mahmah ding hi ve aw ci a, ken hih zinlin tawh kisai a khat vei i bek inah teti pang khin inah, tua teng ka mang a mu kaih cianga tua pen mipite zak ding deih kaih cianga tua hong gen hi ngei maw. Inah nakpi takin lungdam mahmah ing maw. Inah Pasian inah hih ciang ka tun theih nang un zong, Topa hong hehpihna le i sia siamahte hong thungetsakna zong le pawlpi mi kuamah tek i hong thungetsakna vive hi maw. Inah nakpi takin lungdam mahmah ung maw. Inah masuan mabante pen kote i hanciam theih thu hi kei, zumvaite khawng zong ko i siamna pilna hang le tangthu a hoih man zong hi vet kei. Inah Topa i lampi hong honsakna hang bek hi cih tunin pulak nuam ing. Inah tua ciangin ah ZCA nupi makai ka sep ka lut pen 2022 pana hi inah, tua cianga tua pen Sia Hau in hong hopih maw, hinah tun bel Sia Haute hong leng khin ci ni, hinah zong phawk mahmah ung cih lai pan pulak nuam ing maw. Inah cinglo tak lopi mah maw, ka siam loh, ka pil loh pipi mah inah, nupi makai khawng hong kitel inah, i siate inah pilna siamna ka neih loh hangin ah mate hong pantah to inah, thungetna tawh, Lai Siangtho simna tawh hong pantah to ngiatngiat inah, hih ci bangin ah maw, mipi mai khawngah i thu ngen ngei lo, siam lo pipi mah maw, hih ci banga siate hong pantahna tungtawna hong ding thei hing cih maw, tua ka lungdamna hong pulak kik nuam ing. Tua ciangin ah i siate inah hih kum sima Lai Siangtho i sim maw, Lai Siangtho bup sim zia dinga kum sima hong bawl uh pen 2022, 23, 24, 25 cih dan hi inah ken na ciamteh, na ciamteh in hih sunga ka lunggulh, ka at khempeuh pen maw, lamdang mahmah ei. Topa inah maw, a ban a banin hong pia inah, ka ngah nai lo zong tampi om, tua ciang Pasian in zong vision tampi hong pia lai maw, hinah, no zong tua danin ah maw, hih danin ah hih lai sungah ahi zongin ah, Pasian i hong lah thute zong hih sungah at inah, thu ngen inah maw, Topa tawh kizom le uh cin Pasian zong no zong hong hopih ding hi ci maw, tua tha hong pia nuam ing. Tua ciang, lungdam mahmah e, ka gen nop tampi tak om inah ahi zongin ah, Pasian in vision tampi hong pia in, Australia panin ah hong zin kik inah hih tengah lungdam kohna, teti panna khawng hong zang kik ning in, tua ciangin ah tampi tak hong gen kik ning ci hong pulak ing ei maw, lungdam mahmah ei. Inah hih biakinn thak ah zong, hih biakinn thak ah zong hih ci banga mate, hih teng pana i thupha hong kipiak ding pen ko a masa pen hi mai leng kilawm mai. Hinah, lamdang lua ei, Nu Niang Tawng a om tam maw, hong kikhawm thei tam maw, bel thei kei. Nu Niang Tawng thei ni maw, tua pan a nin dan, hua hun lai i pawlpi Nu Niang Tawng pen. Amah Kawlgam pan hong tun tunga pen, i ko biakinn a paikhawm thei zel e. Tua pen, kei hi Topa na biakinn a ding veina hong pia mahmah ve aw, ci-in a gengen zel in, siate kiang zong gen zel in, thu ngen ni ci zel in ah, in ah, tua cianga, Pasian in nakpi taka i biakinn ding hong veisak ci ni in ah, tua cianga vision khong pia ci ni in ah, biakinn ding thu ngen ding ci khong siate kiang zong i pulak zel e. Hi na tua le siate'n zong deihtaka biakinn ding khong zong kawikawi, zong kawikawi in ken Nu Niang Tawng kiangah bang gen zel ka hiam cih leh, ken bel pi ci ka hih cianga pi, siate'n pen biakinn zong, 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 zong in ah, hih pen, biakinn hong mu khin le pen kei bel ka sep ding teng a sem khin ta ka hih cianga kei bel suakta ta, kei bel Pasian in hoih a sakna kei hong puak ta ding ci ken gengen kha, gengen e maw. Hi na ka ngaihsut kikkik cianga hih teng khempeuh pen hong a tangtung hi ci maw. Tuni na Topa i hoihna hong pulak hi ngei, lungdam mahmah e. Lambuih nang kam khat khawng, pawlpi na nopsakna khawng gen sin aw le. Lungdam mahmah, hih dan a hun nong piak uh maw. In, ken zong pawlpi sung nuamsa ing. In hih pawlpi ka lut zawh kei zong tampi tak ka nuntakna kilaih maw. In ah, Kawlgam a ka om lai tawh teh ding a bel lei le van hi ta maw, tua ka nunna bel. Ka lungsim zong nuam zaw, in ah ka kampau zong ki-uk zo zaw maw. Ka nu thu zong na mang zo zaw deuh ngei hih pawlpi ka om zawh bel. Tua pawlpi tunga mate, hih khathak thunget, khangno khathak thunget a bawl zel uh zong mate, lungdam peuhmah ing, hih tungtawnin zong tampi tak na khangto ing maw. Tua teng mai, lungdam ei leh. Lambawi khutbetna pia ni ei. Tungpu nang na gen dia. Tungpu pen amah thunget cianga, Drum na man to pahpah, drum tumte om kei nak leh mate. Ina nakpi tak lungdam hang. Nu Lian le Pa Cinte, Khazih le pawlpi a dingin ah, ahi theih zah un ah, pa ma pangin ah, den a Bible study zakna om mah bangin maw taw, i neih zah val, i pil zah, i siam zah val in ah ama a pannate uh nakpi tak lungdam mahmah, pawlpi min tawh nakpi tak lungdam mahmah hang. Topa na tun nading uh Melbourne ah lei thupha, kha thupha, a ban a banin na lo sak hen la, den a hong gen mah bang un ah, a teci pang ding ahi zong Pasian min tawh maw taw, Kawlgam ah, Malaysia, Topa Pasian lampi honsak in ah hong kuan kik in ah, a hoihna tampi tak a sim a tate hisak ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei. Hehpih tak khuk ding un la, thupha piakna nei nin maw taw. Mipite na khut hong zal un la, Pasian mite aw thupha ngah ta un ci-in ah, tua khit tak ciang thu ngetsak ni eng guai. Khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Thu ngen khawm ziazia ni le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Pa Pasian, Malaysia leitang tungah ka ut man uh zong hi lo in ah, nangma geelna om hi dingin lamen ung. Sim le mal panin ah nong kaituah a, nidangin ah kithei ngei het lo, ka min ka puam ka khua ka tuite uh nangawn zong kithei ngei lo hi mah ta le ung. Zomi Christian Assembly pawlpi, ZCA pawlpi ah Topa Pasian, nangma na nong semkhawmsak a, a nuam a haksa, dahna nopna nong sinkhawmsak a, nangma na nong semkhawmsak a, hih lai munah Pa Cinte, Nu Liante, Lam Boihte, Tungpute hangin ah, Pa Pasian, tuni na tungah lungdamna kong ko uh hi. Malaysia leitang tungah hun tomno nang a dingin ma ka pangkhawm uh a, nangmah kong biakhawm uh a, nangmah kong phatkhawm uh hi. Tu-in ah Topa Pasian, a lunggulhna uh tawh, aw, kizui in ah, zingtak ciangin ah Topa, Australia Melbourne khuapi zuan thei dingin ah lampite nong honsak manin, Pa Pasian, na tungah lungdam ung. Amaute hih Malaysia leitang om sungin ah a huh a panpih, a thungetsak, aw Topa Pasian, zumvai, vai khempeuhte ah a dinpih a panpih mimal khat kimte thupha hong piaksak ta in. A diakdiakin ah Topa, makaihpih nupi makaite a kipan, aw Topa, pawlpi sawsia siamahte, upa makaite, aw khangno makaite, khangnote a kipanin ah pawlpi mite thungetsakna, Pa Pasian, nangman tua bek tawh a man hi lo in ah, a tunna mun uah cidam ludam takin ah Melbourne leitang sikin ah, Melbourne khuapi sung na koihsak, Topa Pasian, lei thupha kha thuphate, suan le khak, tu le tate dongin ah a ban a banin na luahsak, na zeksak ngiat ta in. Na minthanna, na vangliat nadingin ah na tate hong zasak ta in. Cidam takin ah ka kikhen mah bang un ah, ka kimuh kik uh tak ciang Topa, nangma hehpihna thupha tampi takte simkhawm in ah, na hoihna tampi takte hong mukhawmsak ta in. Jesu min tawh na tate thupha pia in, lungdam takin ah ka khahkhia uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khut beng ziazia ni ei guai, nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Sia sia khat khat in len vo, sia sia mahte ha. Pawlpi buppi hong let tang uh ci ni ei mate. Upa makaite, siate hong letsak uh hen la maw taw. Den ciang i pusuahna khong kibang lo ngeingai ta i ciang a mate. Ina kilet ding zong hamsa pian. Te manin man khawng na kizaih nop uh leh kikhop tuah ciang na pang un la maw taw. Ina man khawng na kizaih khawm un la. Sia sia mahte, upa makaite tawh nakpi tak lungdam hang ei. Khai leh. Sia Mang pai, pai lai ve do. Sia Mang khubena tawh muak ni ei. Amah deihtang kiging mawk ahih ciang a maw taw. Minute 5 sung ka man zo lel ni ei sia ci ahih manin maw taw. Hi na, nitak ciang amah zong hun zang ding hi na, ahi zongin ah projector tawh hong lah nop hon khat om kha pak ahi tam thei khangin maw taw. Hi na, a hangin ah hih pen a mun thak. Tuni Nu Liante, Pa Cinte zong an pal hi ei guai. Eite zong a sawt lo in Topa'n hih lai mun hong kikhahkhehsak ziazia ta hen. Amen. Ken ngak suak mai ning aw. Halleluiah. Topa hoih ei. Topa hoih hi. A tawntungin halleluiah. Hih lai-ah mun thakah kei pen lawp lua. Tutung pen Pasian hehpihna tawh Philippines ah conference pai in ah, pastor conference khit ciang ang ciang bang ka lunggulh ngiat hi na, Topa'n zong lampi hong honsak. Ina pawlpi thak zong ahih ciangah kei ut lua e. Tua ciang, Siamah Hau Cing ka nau kiangah gen ina, siapa'n zong hun pha hong pia man ka lungdam, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Gen samsam leng kei pen, ka min Thang Sian Mang hi ina, ka nute, Nu Cing Do Niangte hi ta leh, ka naute, na Nuam Kangte, hih lai mah ah ka ni Zam, ka ni Man te i innpi, biakinn, innkuan ahih manin ah lungdam thu hong gen nuam ngiat hi ing. Ka ni Zam tungtangah zong note tampi tak na na huhnate uh, na panpihnate uh ka lungdam mahmah hi cih tua mahmah hong gen nuam ing. Ina teci tawm pang nuam ing. Kei pen, 2022 in ah, na in ah ka kal nih kisia in ah, tua laitakin ah lungkham in ah thu ngenin ka om laitakin ah Topan lampi hong honsakin, Kawlgam panin ah India gam New Delhi ah Apollo Hospital ah kal sawp in ah kal khek dingin ah va pai hing. Ka man pawlkhat na laksak zo leu cin, Pasian i hoihna nong thungetsaknate uh cih ka na za a, America a om siapipa Sia Mungtawng le pawlpi, Tulsa pana, Zomi service pana Topan thupha hong pia in ah tua tawh fund tawh online pan hi ta leh mi tuamtuam i piakkhiatna tawh kei kal na na khek thei hi ing. Halleluiah. Topan sep thei lo nei lo hi. Amen. Hih sanggampa pen ka kal hong pia khangno khat hi. Next. In ah kal pen ka khek ma in ah 50 vei, ka khek sung in ah zong 50 vei lian, 100 vei lian na na sawp ing. Topan cidamna hong pia kik hi. Hihte tawh kisai pen nitak ciangin ah zong a teisei zaw in ah hong gen ding hing. Next. Hih pen ka khuaisei siamahnu hi. In ah ka zi tawh hi ta leh ka tanu Shirley Niang Huai Khawm kum 7 le lang hi in ah, ko teng India va pai in ah, mi pen ka kha 2 bang sawt in ah hong ciah kik in ah, sinpi hi ta leh kei pen kha 6 sawt kha hing. Mi pen kal khat vei sit in ah sinpi in ah hong ciah, kei pen kal a li veina, mi a li veina ciang a sinpi pan hi. Ahi hangin ah Topan damna hong pia, Topa minthang ta hen. Tua in ah tu laitakin ah Seici Khanawng tu Kawlgam kong tun kik khit ciangin ah kum 3 sawt ta in cidam kik sinsen in, den ah i lasak mah banga damsiatna Topa hong piak hi. I zato i va kiku phial zongin ah, i khuaisei zo phial zong, sum i nei phial zonga damna cidamna hong pia kik pen Topa Pasian hi. Halleluiah. Ka kikhuaiseipi tampi tak zong om hi. Mihaute zong om hi. Ahi hangin ah amau pen ICU pana hong pusuak zo nawn lo hi. Ahi hangin ah Topan kei hong hawi lai ciangin ah, Topa nangma na mah sem ning, Topa aw nangma deihna bangmah in ah kalsuan ning ci-in ah ka na ki-ap a, tu-in ah hih Gungal, Zangkong Gungal lamah Seici Khanawng tu ci huang neu khat Topan pia in ah, tua lai-ah Kawlte lakah Pasian na sem na kipan hi ung. Kote innkuan lian in ah, khangno naupangte mi nih le thum tawh kipan in ah Manglai sang hilh in ah, tu-in ah Sunday school sang hoih takin na na sem thei ung. A nu le pate a pite zong pai in ah, tu laitak lian in ah ulian 10 pana 15 bang pongman san in pai, khangnote zong hih banga kipan in ah tu laitakin ah 40 le 50 kikal, kal sim in ah Pasian na na sem thei hi ung. Halleluiah. In ah i nuntakna pen Topan geelna nei a, ama minthan nading le ama gamzai nadingin ah Topan hong zang nuam cih pen tuni-in ah tha hong pia nuam hi ing. Topa minthang ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Mimal kim ciat. Sia Mang, nakpi tak lungdam hang. Topan ama gam a dingin ah kum tampi damsak in ah, kal thak liklek tawh dam cihtakin damin cidamna thahatna hong piaksak ta hen. Lockdown lai-a Zoom khawng ah zong mate thungetna i hel zel pen hi in ah, tun Topan pong neh ta kuah a nupa un ah hong tungsak. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hang. Khai le upate na hehpih tak na kiginsak un la, ken piakkhiatnate apna hong nei ding ka hih manin ah, tuni Pa Khing tawh pulpit siangtho hong zem Nu Ngai Nu, Topan thupha hong piaksak ta hen. En lawm i sa i a guai na sia i maw taw, i Pa Khing hong no suaksak sitset, hong suansak Nu Mangte nu ta teng zong pa ka suan kei uh tak ciang ka kithawi kik zel uh ci-in ah, den a kituak kha ka hi ciang mate. Nakpi tak thupi sa ing. Nupi makaite ahi zongin ah hong piakkhiate Topa kipan thupha hong piaksak ta hen. Khai le sawma khatte, mission-te, anpalte, Khazih aituam, itna banzal donghute a kipan i piakkhiatna khempeuhte i khut ah hum in ah, ken a kigingkhiat apna hong nei ning ei leh, Topa Pasian lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Tu zingsang in ah Topa na maipha nong musak a, zingsang khuavak pate hong musak in, ka mit un khua mu thei, ka bilte un khua za thei lai in ah Topa nuntakna hu hong nong kop manin, na biakbuk siangtho hong tungsak in khut guak bek hi lo Topa. Tu zingsang a Bible study ka zakna uh om mah bangin ah, nek ding an ahi zongin ah, tuh ding khaici ahi zongin ah, Pa Pasian innkuan mimal bangkua hong pia in, nasep hong guan in ah, lawhcinna, daupaina, gualzawhna hong pia Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, tuni zingsang in ah nangma tungah lungdam koh nading le biakpiak nadingin sawmah khat ahi zongin ah, aw Topa, donghu sum ahi zongin sumpite, itna banzal Khazih aituam talent mette a kipan, aw Topa Pasian, nangma kiangah biakpiakna hong lui khawm ung. Anpalte a kipan in ah Topa, aw kha khat sungah, kal khat sungah, aw Topa Pasian, pawlpi sungah thupha kong a kihonna, aw Topa, thungente an vaknate a kipan in ah, aw nekkhawm khawm sum piakna, bek tham lo in ah Topa Pasian, a kisam bangbang in ah mapang kha innkuan mimal bangkuate tungah tuni-in piakkhiatna tawh biakpiakna kong lui khop mah bang un ah na kamciam om bangin na ta mimal khat kimte tungah a henen a tahten thupha hong piaksak ta in. A diakdiak in ah Topa sepna bawlna sumzonna paizonna ah lawhcin daupai gualzawhna thupha hong piaksak inla, nang a dingin ka khenkhiat uh sumpite hangin ah a cian lai Topa a om laite sum siangtho sum manpha hong suaksak inla, kha nin kha gilote in sukha thei kei henla, nangma nong zekpih, nangma nong ompihna ka ngahna uh van le na sum le paite hisak ta in. Tu zingsang in ah pulpit siangtho hong zem Nu Ngai Nu zong Pa Pasian pa khing bang a nuntakna no suaksak inla, Pa Pasian na minthanna na vangliatna ding a awte sangin sathau hong nilhsak inla, na hoihna tampi innkuan bangkua sungah a muhna uh hisak ngiat ta in. Hong suansakte a kipanin ah thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, tuni-in lawp mahmahna tawh kong kenkhop sumpite Topa, na minthanna na vangliatna Khazih pumpi kilamna, nangmah itna thei nai lote nangmah itna a theihna hisak ta in ci-in ah ka Topa Jesu min suangin na khut kuang muanhuai sungah kong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nakpi tak lungdam. Lawp mahmahna tawh khia ziahziah ni ei. Kim Nu, phatna la sa dingin ah hong pai o leh. Itna cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Lungsim tamzan in hong kinusia maw? Luan khinul in na om maw? Lawsap ding lunghiang in na om maw? Lungzuang in nang kia na om maw? Sian mangang lum sung hong leng in hong tawlnga in, an bang hong itna mong nei lo, bat lah nei lo. A inn kong pan hong lamen in hong vil gige. Lawm aw hong pai in, hong itna san lah nei lo. Na khualzin na na tawl maw? Ze-etna thuakin na om maw? Topa'n hong gamlasan zel maw? Pasian phattuam Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Pasian hong itna in sanlah nei lo phatna hong nei hiauhiau Kim Nu ahi zongin ah, a tum ging tumsakte ahi zongin piakkhiatna hong kaikhopsakte le piakkhiatna pia sawma khat mission dong hu itna banzal, Khazih Aituam nupita lena kipan ahi zongin ah Pa King Tong Zem tia kipan piakkhiatna kihel mimal khat kimte Topa in ah a zah tampi thupha hong pia kik ngiat ta hen. Lungdam ni hang. Tu in ah, i ngaklah mahmah Topa kammal khanvakna hun i sak nuam ta ahih manin ah eite laizangah na hong sem le eite hong hopihna kammal hong pulak lai ding ahi Kha Siangtho le a zat ding Doctor Sing Siapa khutbetna tawh i vekpi in ah a kituakin a muak khawm ziahziah ni. A ngai thei penin beng ziahziah ni guai. Zingpha ci ding la sun hi ta ven. Hih banga hun hoih hun pha hong pia i Topa'n minthanna ngah ta hen. Pulpit ka zat theih nadingin ah a hun uh hong khen a zahtakhuai pawlpi siate, upa vaihawmte tungah zong lungdam thu ko nuam ing. Nga ei, ko le ko hih thei dinga kithawi sang pai hi ung ei. Van kidawn cih khawng kei i san dan hi lo in ah, a biakinn tung thei buang biakinn sungah van kitawisak langlang cih lawmlawm bel a tua i ngap kei le kikhop loh ding hi cihte pawl. Ei lamah bel kizahtakna le kiletsakna i diamah siapi dinmun i tun theih nading danna tua kisam khawng hi le kilawm in. Lungdam hang. Tuni sun hun in ah Zomi Christian Assembly biakpiakna ah hun pha i ngah thei a, hih hun sungah kei hun tang thei ka hih manin ah tua hangin zong lungdam diak ing. Sia Mang tawh Full Gospel Businessmen Fellowship International Myanmar Chapter ah ko kithuah zel in ah, ko bel gospel business hi ung ei maw? Business, ko business pen gospel business hi in ah, a man tua zong teci khawng pang zel in ah ko bang tha ngah mahmah hi ung. In, tuni in ah, pawlpi siapa, Sia Lian Bawi pen kei adingin ka pu hi in ah, tuma kum 20 lai khawng a kipanin a kithuah in ah, ahi zongin ah amah Malaysia lam hong tun zo uh ka kimuh lo kum 12 khit ciang kimu kik thei. In, amah zong Topa'n thupha pia, go manpha li bang tawh na na om ta uh in, kei zong Topa'n nih hong pia in ah ka lung uh dam mahmah e. Ko zong dena ka kimuh leh i lungmang leng kei in, in Topa thupha tawh Berean ah MTh batch khat a kahkhawm hi in, a sang kah lai ua panin ah thunget hat, la siam, bawlung siam hi in ah, nakpi takin ah tuni in ah i pawlpi sungah amah i neih khak manin zong angtang hang cih tua pulak nuam ing. Nu Niang zong mu ka hih manin ah khalum tuam ing. Tuma kum 30 lai khawng a, val lai khawng a kipanin ah Sia Thang, Sia Thang Pu, kei adingin kette mahmah siapa om nawn lo hangin ah sianu mu ka hih manin ah angtang ing, khalum ing. Ka lung bang hong leng giauguau pian a in ah, ahi zongin ah Topa hoihna hi cih tua pulak nuam ing. In, dena i khua i a sak den ciangin a dal khat hong pia un la, tua lamal den ciangin ah ka hun tawpna ding lamah kikum khawm nuam hi hang. Tutung Topa hehpihna tawh kong zinna uh ahih leh sepna vai hi in ah, a masa in tua panin ah Topa'n thupha hong pia in ah, a hehpihna hong tangsakin, kei le lawmte thum hi a, Thang Pu khatvei hong dinsak kik lai hen la, khutbetna tawh na muaksak dih vo. Thang Pu Dal Muan Thang hi in ah, tu laitak ko i Kawlgam Zoom ah, Lai Myanmar Foundation Tua tengah tulaitak Oral Bible Translation Department ah a sep laitak hi inah, tangval lai hi cih tua zong cawng in a nuam ing ei. Tangval mihau hi ei. Mihau ka cih ciang melthei hau. Melthei hau mahmah hi. In kithuah thei inah, tam le mai kalah inn lam zuan kik dih hi ung cih tua zong pulak nuam ing. In khuapihte honkhat zong mu ing. Meltheih lui zong pawlkhat mu ing. In i kimuh theih maninah lungdam ing. Deninah na kammal unah ka khitui hong luangsak hi. Pasian mite aw, thupha ngah ta in. Pasian mite aw, thupha ngah ta in cih deih, cih theih sen dingin ka nuntakna Pasian mi zia ka lang hiam cih tua kei le kei hong kiphawksak. Christian Assembly ahih manin Christian ngen hi dingin kong lamen a, Christian Assembly ah Christian lo zong om kha thei cia maw? Jesu Gumpa le Topa sangin amah kei a dingin si hi na ci-a na upa tui na kiphum le nang Christian na hi a. Ahi zong a kituiphum theihna lo zong pawlkhat bel om thei. Ei Christian sungah Pasian mipa, Pasian minu cih taktak dinginah i kifit hiam cih kei le kei dotna na kammal tungtawn unah a kidong hi. Topa hehpihna tawh 2010 kum a kipaninah full time inah ZBCM Minister Council a lut inah kum 15 val, 16 kum sungah Topan mun tuamtuamah hong puak inah, i pawlpih tuamtuam tawh hong semkhawmsak inah, 2027 cianginah Light Myanmar Foundation cih phuanin, 28 tak cianginah The Word for the World International te tawh MOU Kawlgamah nasep theih nading, Topa adingah gamtang zai sem nadingah nasep theih nading kiholim inah sem inah tuni ciang ka sepna sungah kei ka seppihte inah Pasian mipa taktakin hong mu tam cih dotna nong kap nong pai uh thupha inah kei le kei hong kidongsak hi. Ahih leh tuni-in hih lai munah ka thugen ma inah kong to nop in bang hiam cih leh, mi gam mi lei ah i om laitakin i ngimna gam thumna zong i tun ma inah i omna gam mite in hih nu hih pa Pasian mipa, Pasian minu hi ei hong ci diam? I kampau ah mi in Pasian mipa, Pasian minu hong ci kha diam? Tua pen nang le kei kidot ding thu hi. Den inah worship team te nong sakpih la a nunung pen a tang nihna i screen ang suaksak dih ve ua hehpihna tawh. Tuni ka thugen sawm tampi khel ing. I lamalte inah ka lungsim hong sukha ahih maninah a kingah pak kei leh, na lim na mel sut ding nisim ka lunggulh hi ci. Na phuaksiam pan Pasian tawh a kinai ding zia na ngaihsun kha ngei uh hia? Pulpit mai-a dianga biakinn sungah ot bek hi lo ahi ve. Na lim na mel sut ding nisim ka lunggulh hi ci hi vua, hih la phuak pa zahtakna pia hang. Tunin nang le ken Topa lim le mel sut ding nisim inah i lunggulh ngangau hiam? I Khristian nuntakna pen nisima Jesu lim le mel suna sun semsem dingte hi. Tua lunggulh den dinga Topa tawh i kizopna bang ciang hiam? I sepna mi in Jesu lim le mel hong sun, sun hong ci diam? I tate i makaihna ah mi in Jesu lim le mel sun hong ci diam? A gual thumna le lina hong lahsak lai leu cin. Ka thugen ding sangin i lamalte ngaihsutna tampi hong guan ahih maninah hong genin Lai Siangtho mun nih mun thum siminah i hun sawt la lo ding hi a. Hong bawl hoih in nang hong kimuh nading. Ka nuntakna Topa nang hong kimuh nading hong bawl hoih in ci ei ve. A phuakpa na. Sanggamte na nuntakna ken nang bangci nuntak cing theihpih keng. Jesu na Topa le na Honpa na ngah zawh kum bangzah pha cih ken hong theihpih keng. Khristian na suah zawh kum 20, kum 30 zong om nuteh, kum 1, kum 2, ni 1, ni 2 zong om nuteh. Ahi hang nang ah Jesu hong kimu takpi hiam? Elisa nuntakna en pak dih lehang, Sunem numeinu in ah thungetna hong pai hong ciah lam ciangin ah Pasian mipa ci-a thei ziau hi ve aw. Kei Elisa hi ngei, kei kamsangpa hi ngei ci-in kam khat zong pulak lo hi ve tua nu kiangah. Ahi hang, ahi hang, tua nu in ah Pasian mipa ci-a thei hi. Tua dinga Jesu in hong deihte hi a. Tua dinga Jesu in hong deihte hi a. Sanggamte, mi gam mi lei-ah nuamsa dinga pai hi lo hi ve hi tengah. I ut teng sem dinga pai hi lo hi ve. I gam i lei haksat luat man. Ko Kawlgam a omte bang, om laite bangin ah ka maitang uh a nui hang ka lungsim uh nui lo ahi ve. Tam veipi. I gam le, i gam i lei-ah nuntakna haksat luat man. I om theih loh mana khangno tampi bang tunai zakah lut ahi ve Malaysia. Tua bangpi mah i om laitakin hih lai munah nuamtal ding hi lo hanga, hong bawl hoih in, nang kei nuntakna hong kimuh theih nading a ci dingte hi hang cih tua i thumapi hi e. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tuni-in i kikup dinga kong teel Topa kammal in ahih leh, i theihtheihsa, i zakzaksa, ka khuaveng vua pastor khat dan leh i zuih nop loh. Hi mah lo maw? ZCA te thupi kong sakna ah kum khat Lai Siangtho vial khat sim khit ding pawlpi mite hanthawn nih man un ah, tua in i nuntakna khel mahmah ding lamen ing. I sim ding, i zak ding, i nuntakpih ding Topa kammal hi. Mate lian 28na, a neu 18 pan 20 sung pen i neu a pan a i lot ngahsa hi. Ahi zongin ah tua tawh kop dingin ah Rom laikhak, Rom khua pawlpi mite tungah Paul in a laikhak a lian 10, a neu 14na. Tua ahih leh amaute in a up loh khat tungah bangci-in thu ngen thei ding uh hiam? A zak ngei loh uh mi khat bangci up ding uh hiam? A tangko kuamah om kei leh a thu bangci zak ding uh hiam? Mate lian 28, a neu 18 le 20 tawh mankhawm in ah, tomcik khat hih lungngai khawm ding hi hang. I tenna Malaysia, tu laitakah i omna Malaysia pen Southeast Asia region sungah om in ah, Southeast Asia sungah milip buppi pen tan 685 val teng hi. Lo, tan 780 val teng in ah, tua lakah Jesu Khrist a thei kilkel nai lo pen tan 685 val om hi. Kawlgam a kihelna hi Southeast Asia sungah gam 10 hi in ah, tua sungah minam lip in ah en ding hi lehang, a minam bekbek in ah pau le ham a nei, lai nei, ahi zongin Jesu thu a za nai lo pen minam 800 val bang om hi. A diakin a tu laitakah i tenna hi Malaysia, hi ta leh Indonesia, hi ta leh Brunei te pen Muslim tamzaw in ah, Jesu min za mun mahmah uh hi. Ahi zongin Jesu pen Pasian Tapa cih um lo bek tham lo, gupkhiatna ama hangin a kingah thei hi cih sang lo hi. Hih gamte ah Khristian bangzah om hiam cih a kingaih, a kizonkhiat tak ciangin ah Khristian khempeuh a kigawm ciang Malaysia pen 300,000 val kan om lo hi. Minam bekbek pen 137 om hi, i tenna gam Malaysia maw. Pau, lai, ngeina kician nei minam. A milip in ah tan 35 phial om hi. Teng 350 phial. Minam 137 lakah minam 30 khawng bekin ah Lai Siangtho hi ta leh lungdamna gospel thu nei pan uh hi. Khristian khempeuh a kigawm tak ciangin ah Roman Catholic tawh Seventh Day Adventist, ei Protestant, Evangelical khempeuh a kigawm ciangin ah 300,000 val kim om in ah, 1511 kum in ah Malacca ah Roman Catholic upna na lut a, ei Protestant a kici zaw deuh, Evangelical zaw deuhte pen 1815 kum in ah Malacca le Penang, tu laitak Georgetown ah na lut uh hi. Malaysia gam buppi ah Evangelical upna a zui lian pen za ah nih bek pha hi. A milip in ah kituat tak ciangin ah a mimal in ah za ah nih pen 300,000 le cih khawng bek pha hi. I tenna gam Malaysia. Tua ahih manin ah ei i nasep ding tampi om lai hi cih tua pen kiphawksak nuam hi hang. Tu laitakin ah Malaysia Christian pastor, evangelist, missionary pen a vekpi in ah a kithei zah, kei i kan zawh zah le data ka muh tuamtuam ka kaihkhopna pan a ka muh pen 1350 kim om hi. Tua lakah ei Zomite bel kihel kha din lamen keng. Ei pawlpi om teng maw. Malaysia mite tungah lungdamna gospel a gen ngiatngiat missionary evangelist pen 1230 le cih khawng om hi. Tua teng a kituat tak ciangin ah Malaysia te hih thu um lo mite tungah lungdamna gospel thu a zelhsuak nadingin pastor i zong, missionary i zong, evangelist a kisam pen 18200 bang kisam lai hi ci-in ah data ka kaihkhopna tungtawnin ah kimu thei hi. Tua lakah nang le kei zong Topa'n hong zang thei hi. Ei sung kia sem dinga Malaysia Topa'n hong koih hi lo hi. Khangno tuang khangthak dingte nga hanthawn nuam ing. I tuntunna munah leitangah khaici hoih hih sawm ni. Khaici hoih hih sawm ni. A utte na ihmu vo maw, nuamtakin ah i pa inn ahi. Kisuanhuai vet lo. No duh le naksia dih lai. A hiang nai 3 a sat kuan cia bel hong kiphong ding. Kei na mai uh hong diang man lo ding kei cianga halleluiah zong kong cihpih man kei khak leh na halh nading uh halleluiah hong cihpih man lo kha ding kei cianga. Malaysia leitangah lamkal ah i om laitakin ah hih gam mite dinmun i theih kul a, amaute tungah zong lungdamna gospel gen dingin ah kisakkhop kul hi. Ei mi pawlpi tampi phuh ding kisam masa lo a, a gam mite tungah lungdamna gospel tampi i gen ding tua pen Topa deihna tawh hih tengah tung hi ding hi hang cih kei upna hi. Dam le tuni tak ciang a Penang pai in ah ka lawmte Sui Ling a cih le Daniel Joe a kici tawh Penang ah zing ciang kimuh sawm hi uh. Amau hih lam hih gam mi Sente hi in ah, Pa Mapi Zia zong Pastor Albert Kang te tawh kithuah zel in ah, ngimna ahih leh en i sep theih bang lungdamna gospel thu tangko ding. Lai Siangtho neih nai kei uh leh a neih theihna ding a lampi honsak ding. Topa'n thupha hong pia in ah, 1913 kum in ah Mahte Lai Siangtho i kam tawh i nei a, 1938 tak ciangin ah Khup Topa in ah Thuciam Thak hong zawhsak in, 1977 tak ciangin ah Lai Siangtho bubup tawi ta hi hang. Kum 50 cingta ding hi ei. Lai Siangtho bubup i neihna. Hih Lai Siangtho pen Khup Topa om nawn lo hang ei sungah nungta hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i ministry in ah i bulphuh ahih leh ei missionary amau kiang va kuan leng khatvei teitei a khuan i nget a, a khuan i ciah kul ding a, i teek i guai tak ciang i nu le pa kiang ki-ut ding a, i u le nau tawh ki-omkhawm nuam ding ahih manin ah Lai Siangtho a tei theih nading amau minam tawh om hen la, amau tawh nungta khawm leh cih tua pen ngimna bulpite lakah khat hi. Tua in ah amau sungah Lai Siangtho in Pasian thu na gen ding a, tuni-a Bible study i neih bangin amau na nei le uh tua tawh khat le khat tha na kipia ding uh cih tua ngimna tawh nasep lian pen in ah tu laitak ah i ministry in ah i seppih pen hi. Kawlgam sungah zong kisem in ah, Kawlgam sungah tu laitakin ah pau le lai a nungta pen 191 bang nungta a, ahi zongin ah kumpi in ciapteh leh 135 bek hi. Tua 135te lakah Khristian vekpi a kituat tak ciangin ah 5.3% bek Khristian kisuak in ah, tu laitakin ah ei minam ciatciat hi lo, lungdamna gospel a za nai lo Kawlgam sungah minam tuamtuamte lakah nasem pen 4500 kan pha lo hi. မြန်မာပြည်အတွက် ခရစ်တော် ဖြစ်ရမယ် cih bel tangtung pai nai lo ding cihna hi. Tua manin tuni-in ah Zomi Christian Assembly pawlpi mite kong hanthawn nop in, Topa in ei mun khat panin ah i panna sam omte mah bangin ah hanciamin thungetna tawh ma pang lai ding hi a. I Kawlgam hih ciang a tunna pen kua mawhpuak hiam cih i theih loh hangin Topa in ei a hoih nadingin ah thungetna tawh hong zang thei hi. I thungetna Topa in deih hi kha ding hi. Sum le pai ci leng ei sang a nei zaw mi tampi om hi. Pilna ci leng ei sang a siam zaw tampi om. Ei i kipilsak mahmah laitakin ah ei sang pil zaw mi tampi in om hi. Ei nei i kisak mahmah pen ei sang nei zaw mi tampi om lua. Keel sungah vak leng, thal lup leng zong a inn uh a dawn dong i muh loh ding tampi om hi ven maw? Ahi hang tua sungah Topa in nang le kei thungetna hong zang thei hi vaw. Pastor khat in ah mission a ding ka kiho laitak un ah bang gen hiam cih leh ka lungsim hong sukha leh ka lungdam mahmahna, Sia Sing aw, mission nasep ding nading sum le pai pen mihaute khut sung om lo a, Pasian a it le a kiphalte tung bek om hi ci. Tua in ah ka lungsim tampi tak hong khel ahi ve. En bel thu um mi businessman te kiang khawngah va kinaih pian e, Pasian nasem hi cia missionary cianga mission nasemte a dinga i piaksawn ding sum le pai i don i kaihkhop nop ciang, ei mi lakah zong suangbawlte, Kawlte lakah zong suangkhuk neite bang i mai-et masa. Ang tua pastor pa in ah tuma kum 5 lai nang hopih in ah Covid sungin ah, Covid kipat cih lai in ah, Sia Sing aw, Topa sum maw, Topa a it mahmahte le a kiphalte tung bek a om hi, hong cih ciang, aw, hi mah ve. Tunin Topa in ah, dena Bible study a i sianu hong genpih, hong simpih mah bangin kiphalna hi veng ngiat. Na hauhna Topa in hong ngen lo hi. Na kiphalna hi veng ngiat. Telsiam nin Topa in thupha hong pia ta hen. Tu laitakin ah Kawlgam bup ah minam 190 val bang lakah minam 57 bek in ah Lai Siangtho, Thuciam Thak ahi zongin ah Lai Siangtho bup nei uh a, tua teng khempeuh Kawlgam bup i milip i 82.4 ရာခိုင်နှုန်း tak pha uh hi. Million 45 val pha uh hi. Kawlgam sungah tu laitakin thu um lo mi hi million 45 val khempeuh in ah Jesu Topa le Honpa'n sang thei ding cih tan a tun theih nadingin ah Kawlgam sung Pasian nasem a kisam zah in ah 24,900 kisam hi. A mimal a. Tua hi leh mi khat ciangin ah mi 50 ta bangin ah, mi 100 ta bangin ah lungdamna thu gen thei ding cihna hi. Ahi zongin tu laitak Kawlgam sung mission nasepna Sia Mang in zong tel mahmah ding. Mission nasem organization khat le khat ei kilemsangsakin mi tulte kiguksak tawh kinungta hi. Mun khatah mi in survey bawl dingin hih lamah missionary nasepna kisam ei ci-a a va kuan a, a lawhcing khat om leh a nungzui ding pawlkhat va kuan leuleu in a omsa mite mah va sutkhia. A za ngei nai lote sa. Ei pawlpi sazian tek a bel khang, vantung sazian a khang ngei lo ding. Tua ahih manin a thu ngethuai mahmah hi. I Kawlgam a dingin zong. Tua ahih manin Malaysia zong tua ci khak ding lau hi ngei. Tuni-in sanggamte, na nuntakna, nang bangci nuntak a, bang na sem a, bangci kalsuan cih bel hong thei keng. Ahi zongin hih teng hong tung na hih manin thu um mi na hihna sungah na theih ding thu a ka deih in, na upna hangin midangte a nawngkaisak hi ken la, na upna tungtawnin mite in nang khekhap hong zuih nu, hong zuih pa hi dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Kawlgam bup a Kawl a kici khempeuh pen Kawlgam bup milipi 63 bang, 63% bang pha in ah, ahi zongin a Kawlte thu um mi pen 0.01 bang bek pha zen uh hi, thu um mi. A minam a tam nihna Shan hi in ah, Kawlgam bup milipi 13% bang pha un ah, Buddha bata upna ahih manin ah tawm cih tan tawm uh hi. Mi 1000 ciangin khat Shan sitte Khristian om leh om pan uh hi. Rakhine a tam thumna hi in ah, Kawlgam bup milip khempeuh i 6.5% pha in ah, mi 10000 ciangin ah khat ngah ding zong haksa mahmah hi. Topa hehpihna tawh Sia Mangte zong pai in, tukum July kha 28 ni in ah Rakhine Danu Daweite i nasepna tungtawnin thuciam thak lungdam kohna i neihpih a, i thungetna le i ki-apna bulpi in ah tua Lai Siangtho in a minam sung uh nang sem ding a, tua Lai Siangtho in a minamte hong khel ding a, tua Lai Siangtho in a minam sung uh khanlawhna hong piangsak ding hi cih tua pen i thungetna hi. Tu laitakin a minam 12 tawh i sep laitak hi a, minam guk bang i behlap ding om lai hi. A diakin ah Sia Thang Pu i sepna department bang oral ci-in ah laisim thei lote, a mit in zong a mu thei lote a dingin ah aw tawh hi in ah, aw tawh hi in ah tua pen amau kingaisakin kitel, na tel hi a, bangci na sa a cih tua lam na sep hi a. Tu laitakin a nakpi takin ah thu um lo mite lakah na i sep laitak hi. Tua ahih manin tuni-in kong hanthawn nop le kong to nop in bang hiam cih leh, i Kawlgam sunga dingin ah na tampi sem zo lo ding hi hang. Ahi zongin ah Topa loma a kiu khat ah nang le kei pang thei hi hang. A lo bup in ah nang le ken sem zo ngeingei lo ding hi hang. Topa Jesu in bang ci? A lak ding tampi om a, a la ding mi tawm hi. Bang hun ciang rapture hong tung ding cih thei khang, pawlkhatte in bel a ni a nai tawh ciangtanin ei tuate tawh kisai kei hang. Ahi zongin ah Topa Jesu in hong vaikhakna, leitung khempeuh, minam khempeuh ah ka thu na gen unla, nungzui mi suaksak un. Ei Southeast Asia bekbek ah zong mi tan 685 valte in ah lungdamna thu za ahih manin ah i Topa hong pai ding bel a nai le gamlat thei khang. Tua in ah i nasep ding tampi hong pia lai hi. I nasep ding tampi om lai hi. Tua manin a kizo nai lo nasep tampi nei lai hi hang. Thu-um mite in i nasep dingin lungdamna gospel thu gen ding hi. Na hotel nasepna ah, ansai a nasepna ah, na kuang sawp kawmkawmin zong Pasian thu gen thei na hi. I pastor-te bekin hong gen ding hi lo hi e. Na cihtakna, na thumanna, tuate tungtawnin ah nang Khristian na kicihna hong mu peuh le uh, tua in ah ama nuntakna khel ding. William Carey thu tampi in za ding hi hang. Serampore a om zawh kum 14 kum tak ciangin ah a gal a Muslim pa piangthak hi ci ei ve. Tua pa tungah William Carey in ah Jesu lungdamna thu zong gen lo ci hi. A tangthu ka simna. Ahi zongin a gal panin a na muh, a sungtum pusuah a muhna tungtawnin ah aman Jesu nungzui zuih lawh hi vaw. Bang hang a hia? Jesu khekhap suan hi ve. Zui hi ve. Paul mah bangin ah, ken Jesu nung ka zuih mah bang kei nung zui un i ci ngam diam tuni ah hih dang ngang paikhawm thu-um mi nang le ken? Amen khol lo hi ve tua bel. Haksa hi ei. A gen nuam hi ei. A nuntak haksa hi ei. Nang le kei nuntakna, i Topa in hong zat nop mana nungta lai liamliam hi. Bang hun ciang ei zong Topa kiangah tung ding a, ahih kei leh bang hun ciang ei zong i nuntakna bei ding cih thei lo hi. Jeremiah a lian 29 sungah i muh mah banga, Topa in nang le kei a ding a hoih zong gelsak hi gige hi. Malaysia i tunna, nang ngimna gam thumna tun nading zong hi kha manteh. Ahi hang Topa a dingin Topa in gelna a neih manang tung hi kha ding na hi. Tuni-in ah kingaihsun ni. Mi gam mi le khat veivei phawk kha lo kisa kha ni teh. Na lunglen hun om ding hi. Na khasiat hun zong om kha manteh. Ahi hang Topa in gelna nei a hih teng tonpih hi. Sawltakte nuamsa mahmah uh hi ei. Pentecost ni khit ciang nuamsa lua uh ahih manin ah lungdamna gospel thugen ding ngawlmawh kha lo uh ahi ve. Ahi hang Pasian in ah lampi nei ahih manin ah bawlsiatna hong kipat tak ciang, hong kithehthang in ah, a lian 8-na i tun tak ciang a neu 3-na bang na sim le uh cin. Sawltak a lian 8 a neu 3-na na sim le uh cin. Tua bangin a kithehthang mite pai kawikawi-in thu a hilh uh hi ci hi. Tuni-in ah i gam hoih loh mana hong kithehthangna i omna munmun ah lungdamna gospel thugen ni a Topa in hong koih ahih lam phawkkhial kei ni. Phawkkhial kei ni. I gen sawn kei leh maw, Paul-te hun lai, Timothy-te hun lai-a Lystra khua khawng, Antioch khawng, Laodicea khawng, tun kua gam suak ahi a, Turkey gam khawngah, Greece gam khawngah, lukhukhute gam suak hi ei. I gen sawn kei a, i khang sawnte i mop sawn kei leh maw, Zomite peuhmah a sawt lo-in ah i kim i kiangate in hong opkhum lel ding a, i upna peuhmah khahsuah ding hi. Ei bel a tam lamlam ta i hih ciang a maw. Tua ahih manin ah nang zung thuk kha masa inla, na suan na khakte zong zung thuk khak nadingin ah hilh sawn inla, tua kawmkawmin mite vei in cih tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Kihanthawn nuam hi hang. Nungzuite bawlsiatna thuak uh tak ciangin ah nang le ken Jesu thu a za kha pan hi hang ei. Bawlsiatna thuak man amau nek le dawn tawh nuamsa. An ne khawm zel uh. I thuah khawm zel uh. Tua ahih manin ah i thanemna mi gam mi lei ah tavai kisakna, i lunglen khuangaihna Pasian a dingin ah a hoih lamin ah hatna in ah la ciat ni cih kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin i pankhawmna kisam hi. I pankhawmna kisam hi. Pasian in ei a ding gelna hong koih innpi, van innpi tun ma-in Topa lungtuakna semkhawm ni. Topa lungtuakna semkhawm ni. I Topa lungtuak nasep in bang hiam? A khamangthang ama kiang tut hi. Ama nungzui i hihna ah mite in amah ei ah ei hong muh, mite in ei ah amah hong muh ding hi. I Topa deihna tua hi. Tua ahih manin tuni-in dena i sak la tungtawn mah in ah ngaihsun lehang, a tawpna lam dingah Topa nang tungah na khat zong hong ngen kei ning. Nang tawh holim nuam bek hi. Lungdamna kong koh zawh loh zah dong nong piaksa khempeuhte kicing, nang tawh a holim nuam bek hi. Tuni-in ah Topa tawh holim nuam takpi a, Topa kiang zuan, biakbuk siangtho zuan dingin kong lamen hi. Na holim nopna in ah mi a dingin a dongtang hi kei ta hen. Sanggamte, leitungah a nungta tawntung ding hi lo hi hang ei. Tomkal i nuntak sungin, tomkal leitungah i zat sungin Topa lungtang sawk kha venven, nasep a sem kha dingin ah i hanciam ding kisam sa mahmah hi. Pawlpi a ding nasep sau tampi om hi. Na piakkhiatna zong thupha tampi Topa in hong pia khin hi. Tua teng hawmthawhsak het keng. Ken kong kikhop cilna hi. Na ziau zong hong tam tel keng. Ahi hang kong tel thu khat in mi tampi tawh, Pasian nasem tampi tawh na kisap uh tua thupi sa ing. Ahi zongin tuate i sak theihna in zang kha kei ni. I sak theihna in zang kha kei ni. Topa minthan nading zang zaw ni. Lungkhamna dahna zing ciangin thuak kha mah ning. Ka khitui tampi luang kha ding. Tua haksatna ka thuak ma-in ah kong ngetnop tua na om kei Topa aw. Nang tawh holim nuam. Nang tawh holim nuam. Lang makai teng pai unla, i hun zawh nadingin Topa maipha zong khawm ni. Khatvei zong khawm kik ni. Topa maipha zonna biakinn sung bek ding hi lo hi. Na innkuan ah, na mimal ah Topa tawh hun tampi zat ding thupi hi. Na nuntakna pen worship ahi dimdim ding thupi vaw. Biakinn a la makaite nong makaih mana worship sungah kihel kisa ken. Na nisim nuntakna a naisim a minute a second dong inah Topa biakpiakna na nuntakna ahi ding a thupi hi. Sanggamte, mi gam mi lei ah sum le pai zong a om in, zuan teng ciaptehna nangawn nei lo tampi om ding hi hang ei. A lau mahmah a, lamkim lampam ah mi a pang kha tam i cih hun tampi om ding hi. Ahi zongin tuate i gal lamah i Topa tawh a holim den dingin ah kihanthawn hi hang. Amen. Aw himah lamdang pen sang cih la sa in i ngah hia? Nitaka ni a tum lamdang si e. Ni tum thei suak thei. I nuntakna zong bei thei. Bang hunah i nuntakna bei ding cih thei khang. Ahi hang tu laitakin Jesu hong pai leh kei amah tawh mangkhawm ning a ci thei ding a i kiginna. Tua ciangin ah ka tanu ka tapa aw, nang nasep hoih sem ci hong cih dingin a kigingsa in om ni. Lamal om leh aw himah lamdang pen sang cih sa in i vekin dingto in ah Topa in laphuak siamte tungah a piak la lungngai in, Topa hong itna lungngai in ah khatvei ki-ap khawm dih hi a. Aw himah lamdang pen sang, himah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. mah lamdang pen sang, hih mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Nitak a ni a tum lamdang sa in, nisuah zong lamdang sa zen in. Ka lungsim hong khoi kha a lamdang pen in, Pasian in kei hong itna thu hi. Aw hih mah lamdang pen sang, hih mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sang, hih mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Tukhun a lakhunte lamdang si e. Vantung a si mite zong e. Ka lungsim hong khoi kha a lamdang pen in, hih ka phawk khak hong itna thu hi. Aw hih mah lamdang pen sang, hih mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sang, hih mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sang, hih mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sang, aw hih mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen. Khatvei ngaihsun pha kik ni. Topa itna hang bek tawh hih ciang a nungta i hih lam kitel cianin. Amen. Topa itna le hehpihna om kha kei leh, sum le pai le tawh lei ding hi leh a ngah kha lo pente lakah hi ding hi hang. Pilna siamna tawh hi leh zong ei khawng a dingin a Pasian itna ngah khak ban ding hi lo hi. Tua manin a Topa itna hangin lungdam ko khawm ding hi hang a. Amen. Topa itna tel nai lote a ding zong thu ngen khawm ding hi hang. Amen. Tunin a Topa itna nangte, nang le kei in a lungdam ko a i om laitakin a ko thei nai lo mi tampi om hi. A ko thei nai lo mi tampi om hi. Na innkuan sung om le zong thu ngetsak in. Oh, i vekpi in a tuakin a thu ngen khawm ding. Oh, Topa itna hangin lungdam ko ni. Oh, Topa, nangmah tungah lungdamna kong ko hi. Oh, tuni Topa na hehpihna hangin. Oh, hih mah lamdang pen sang ve Topa, na tungah lungdam ung. Nangmah nasemte. Oh, sungah Topa tangkha nai lo. Nong itna sungah Topa nuam a sa thei nai lo Topa. Nong itna sungah Topa kibual thei nai lo na tate. Oh, tuni-in hih mun panin Jesu na min tawh ka sam uh hi. Tuni-in kote nong gim bangin ah Topa na tate zong ka it hi Topa. A siam lo pen, a cim lo pen, a mawh penpen Topa. A khial penpen na tate nong it bangin ah Topa, amaute zong ka it hi Topa. Jesu na min tawh thu kong gen hi Topa. Oh, Topa Pasian tuni-in ah Topa, na tate kha Jesu min tawh sam ung ei Topa. A mangthang khate Jesu na min tawh ka puakpia uh hi. Oh, Jesu na min tawh ka sam uh hi Topa. Na itna sungah nuamsa khawm dingin Topa. Nuam ung ei Topa, tuni sun hun in ah nangma itna phawk thei lai-a nong koih manin na tawh lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Ka minam sung nangawn vuah Malaysia leitangah zong nangma hong itna phawk kha nai lo ka minam uh, ka minam sungah om kha ding hi. Tua dingin thu kong ngetsak uh hi. Amen. Amaute na Topa nangma itna hong phawk theih nadingun nangma nasemte hi taleh thu um mi mimal kim nangman hong zatsak ngiat ta in. Amen. Tua mah bangin na Topa nangma itna tel nai lo hih ka tenna uh Malaysia zong mi tampi om hi. Mi tan 30 val bang om hi Topa. Tuate na nangma itna thu a tel theih nadingin nangma nasemte adingin thu kong ngetsak uh hi. Amen. Aw Topa, leitung kikimvelin nisuah nitum lamdang ka sak uh sangin ko leltak nong it lungdam si e maw, lamdang si e. Amen. Tua nong itna telin nang tawh a holim nuam ngeungeute dingin thupha pia in. Amen. Ka haksat pen hun un zong nang tawh holim nuam a, ka nopsak pen hun zong nang tawh holim nuam dingin thupha pia ngiat ta in. Amen. Aw, biakinn sung bekah nang tawh holim nuamte hi lo a, aw Topa, siate om ciang bekin nang tawh holim nuam hi lo a, ko i mimal nuntakna taktakah ko kia ka om ciang nangawn uh a nangmah tawh holim ngeungeu nuam a, nangmah ompihna thupi a sa Zomi Christian Assembly member-te hisak ta in. Amen. Aw Pa Pasian, ka nuntakna uh bang ciang leitungah zang ding thei kei ung. Aw ka zat sung tawntung un nangmah tawh holim nuamsa a, nangmah itna tel a, nangmah itna tel nai lo leh nangmah tawh holimna nuam a sa nai lote a dingin limpha, aw Topa, a lak zo ka hih theih nadingun na hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Ka hun uh cih ciang nong zawhpih lungdam ung. Aw maban ka neih lai khempeuh nangmah minthan nading hi hen la, aw nangmah deihna man ka nuntak nong zang ciat in ci-in lungdam kong Jesu min tawh thu kong ngen khawm hi Topa Pasian aw. Amen. Amen.